Sel aastal siis esimest korda me teeme nüüd täiesti teistsugust koolitust, et lisaks sellisele auditoorsele, mida me kogu aeg oleme teinud, nüüd me läheme nii-öelda objektile ja läheme kodudesse. Me saime siin juba mõni aeg tagasi kokkuleppe 10 koduga, kes on nõus andma siis kodu nii-öelda feng shui nõustamise praktiliseks töötoaks. Ja juunikuus ja juulikuus me teeme siis praktilisi koolitusi siis inimeste kodudes otse. See on siis kas korter või maja, aga põhirõhk on siis just nimelt kõik, mis algab uksest, kodu uksest ja kõik, mis jääb sinna sisse poole. Käime vaatame alates sissepääsust punkti aaval, selme aaval. Vaatame, mis on hästi, mida saab teha paremaks. Sest tegelikult enamus koolitusi, ka enamus raamatud on siiski teoreetilised ja selleks saada mingit kogemust tuleb jõuda nii-öelda objektile ja näha, kuidas objektil siis saavad need feng shui tarkused ja mingid muud tarkused nii-öelda siis ellu ärkavad ja kuidas saab siis olukorda tasakaalustada, aktiveerida ja tunda ennast oma kodus hästi. Ja siin on niimoodi, et lisaks nüüd pererahvale on nüüd siis grupp, kes kõik on oodatud siia gruppi, siis me vaatame küll konkreetselt kodu, aga selle baasil saab igaüks juba ka mõelda enda kodu peale ja täpselt analoogia baasil, et mida siis rakendada, mida on võimalik rakendada ka oma kodus. Täpselt nii. Ja kuna me lähme siis külla teisele inimesele ja kodud pole meil kummis, siis ühele kooltusele me üle 10 inimese ei kutsu või ei luba. Nii et seega kui me tahame soovida tulla meie sellele praktilisele koolitusele, siis tuleb kindlasti eelnevalt registreerida. Ja registreerime aegsasti selleks, et registreerimine on juba alanud ja juba teisel juunil on esimene selline kodukülastus, kus on juba ka mitmed inimesed registreerunud. Ja kui te täidate läbi meie kodulehe cdre.ee formulaari, siis see tagab teile koha grupis. Ja kui te lähete meie kodulehekülje peale www.seeder.ee ja näete ka avalehel meie kalendrit, siis märkate, et juunikuus esimesel kahedal on pea igal õhtul mini praktiline koolitus. Nii et kõik see, mis on aastatega teoorias õpitud, saab nüüd rakendada oma ellu ja omal nahal ja käel ära proovida. Ja julgustan tulema kõigil, mitte ainult see ei ole mõeldud nendele, kes on juba meie kursustel käinud või e-õppes feng shui'd õppinud, aga ka nii-öelda täiesti algajale selleks tegemist on praktilise koolitusega ja igal juhul tekib mõtteid ja saab ideid. Ja loomulikult sellepärast, et kui me lähme klientile nii-öelda kodu külastama, siis klient on ka ju antud hetkel algaja. Kõigile on seal täpselt nii. Niimoodi, et meie kodulehekülje kaudu leidke teile sobilik päev, millal te saate liituda, täitke ära registreerimisformulaar ja siis juba kohtume koolitusele. Kohtumisele.